Cześć! Dzisiaj podejdziemy sobie do zagadnienia pod tytułem wymiana klocków hamulcowych z przodu w naszym Harley'u. Temat wygląda tak, że ogólnie jeszcze klocków trochę zostało, ale coś nierówno, nie wiem, się zbierają i strasznie piszczy przy hamowaniu i mnie to denerwuje i zobaczymy jak to będzie po wymianie klocków. Nabyłem specjalne takie klocki jakiś czas temu. Takie zainstalujemy. Przyda nam się na pewno nasadka 12-kątna do tej śruby, rozmiar 10 mm. U mnie została wymieniona ta dolna śruba, ja sobie ją wymieniłem na Imbus 10, bo ktoś, kto przede mną coś tutaj robił, dał ciała i omknęła się ta śruba i miałem poważne problemy z odkręceniem tego, więc to zostało przeze mnie zmienione. Przyda też nam się klucz dynamometryczny, żeby to na koniec dokręcić tak jak ma być dokręcone. No i jakiś tutaj kawałek. Ja mam akurat taką plastikową rozpórkę, której użyję do jakby rozszerzenia tych stworzni, tych tłoczków zacisku, żeby łatwiej było zdjąć zacisk z tej tarczy i wymienić te klocki. Ja sobie delikatnie podniosę motocykl i zaczniemy działać. Ok, motocykl mamy podniesiony, tak żeby koło z przodu mogło się swobodnie obracać. Z racji tego, że będę wymieniał te tłoczki, wymieniał te klocki, będę rozszerzał tłoczki, nie chciałbym budować jakiegoś nadmiernego ciśnienia w tym zbiorniczku, więc poluzuję delikatnie te śruby i uniosę tą pokrywkę. Tutaj to sobie zabezpieczę jakąś szmatką, żeby to mi się nie nalało i przejdziemy już do działania przy samym zacisku. Ok, zdjąłem pokrywkę, ale tutaj tak miałem fulla, że mam uniesione moto, to odessałem trochę. To sobie odłożę gdzieś tutaj na bok. A całość przykryję, żeby mi tutaj nie chlapało, w razie czego jak będę rozszerzał te tłoczki, żeby tu po prostu jakoś zabezpieczyć dodatkowo. No, nic się nie wydarzyło złego. Ok, do tych pinów, które trzymają klocki tutaj, jeszcze dodatkowo będzie nam potrzebna nasadka 12-kątna, 1/4 cala. I zanim zacznę to wszystko odkręcać, ja sobie delikatnie poluźnię tutaj te śruby, które trzymają właśnie klocki w zacisku. To są te piny, brake pad pins, i po takim poluźnieniu weźmiemy się teraz za odkręcenie zacisku samego w sobie od tego korpusu, nazwijmy to, czy tam od laga. Najpierw zaczniemy od tej śruby 10 mm 12-kątnej, ją poluźnimy. Ona jest, normalnie będziecie mieli dwie takie same u siebie. Ta górna jest dłuższa. Pamiętajcie, żeby to dobrze przyłożyć tutaj, żeby się nie omknęło. I lecimy.
Śruba tu jest taka długa. Tu trochę kleju było. Albo jakiegoś, tak, był klej. I teraz się weźmiemy za tą dolną. W moim przypadku to jest imbus, ale u Was będzie też taka sama. 10 mm najprawdopodobniej. 10 mm śruba. 12-kątna E10 to jest. Dobra. No i jak mamy tutaj temat już załatwiony, to bierzemy się za zdjęcie zacisku z koła, aby to zrobić skutecznie. Należy go wysunąć, delikatnie nim popracować, tak w taki sposób, żeby tłoczki się trochę rozszerzyły, ale tak, żeby tarczy nie pogiąć. I on powinien nam tu elegancko wyskoczyć. No tu akurat z tej strony tych klocków jeszcze trochę jest, ale i tak zmienimy na nowe. Może będzie lepiej. Nie będzie takiego hałasu. Dobra. Bierzemy się za to. Ok. Bierzemy się za to, rozszerzamy sobie tutaj trochę te klocki na ile możemy. Jak widzicie tutaj, teraz jak nie ma ciśnienia w układzie, bo tam jest odbezpieczone, to łatwiej jest to zrobić. Jak mamy to rozszerzone, to bierzemy się za wykręcanie do końca tych pinów, tak żeby wyjąć klocki. Tutaj akurat jest taka sytuacja, że tych klocków jest tutaj trochę. Więcej jest z jednej strony, mniej z drugiej, więc musiał się zastanowić nad odpowietrzeniem układu i wymianą chyba płynu, bo widziałem, że to nie za ciekawie wygląda. No ale dobra, zobaczmy, jak to dalej nam pójdzie. Wykręcamy piny. Jeszcze nie pora. Pamiętajcie, żeby zabezpieczyć, jeżeli macie obawę, albo pilnować, żeby nikt przypadkiem nie nacisnął hamulca, jak robicie przy tym, bo mogą tłoczki wyskoczyć i będzie problem. Te piny, jak już się wykręci, to trzeba trochę tak rozpracować, żeby puściły. Pamiętam, że z tyłu miałem z tym trochę zabawy. O, jest jeden. O, widzicie? Trzeba będzie je ładnie wyczyścić po wszystkim. O, właśnie z jednym jest zawsze. O, jest i drugi. Zapamiętajcie, który jest który. I też zapamiętajcie ułożenie klocków, które są górne, jak wygląda klocek zewnętrzny i jak wygląda klocek wewnętrzny. One mają tutaj takie wypustki, które po prostu trzeba tam wprowadzić w odpowiednie miejsca i to wszystko zaskakuje jak się należy. Dobra. Zrobimy sobie teraz chwilę przerwy i wyczyścimy piny. Dobrze, szczotą drucianą. Dobra, pamiętajcie, żeby te piny wyczyścić. Muszą bardzo dokładnie być wyczyszczone. Ogólnie można je nasmarować delikatnie, ale tak bardzo, bardzo delikatnie jakimś przeciw rdzy smarem,
ale tak, w taki sposób, żeby ten smar nie dostał się na klocki później, bo będzie lipa. A tak, ten jest wyczyszczony, a ten jeszcze przed zabiegiem, jakby co. Ok, mamy już tutaj wszystko wyczyszczone. Piny są gotowe. Oczyściłem śruby z kleju, tego delikatnego antydrganiowego na gwinty. No i przymierzymy się do wrzucenia klocków na miejsce. Działamy dalej. Ok. Tutaj temat wygląda całkiem przyzwoicie. To działamy dalej. Jak widzicie, tu mam stary klocek, który był na dole. Zastąpimy go tym. Teraz go tutaj w odpowiednie miejsce wrzucimy. O, jest taka sprężyna, która jego dociska. Będzie musiał tutaj na przelot nam przejść. Później stożek go naciągnie. Dobra. Tłoczki mamy rozszerzone, więc nie powinno być problemu. Tu mamy drugi klocek, ten zewnętrzny, który szedł sobie tutaj wcześniej. O. Teraz go wrzucimy tutaj nowy, zastąpimy go takim oto cudem. No i dobra. Mamy to tutaj sobie umieszczone. I teraz tak. Najpierw wrzucamy jednego pina. Dodatkowo można włożyć tutaj właśnie taki rozszerzacz. Ten plastikowy tutaj klockom nie zaszkodzi. Klocki muszą być odpowiednio ułożone w swoim miejscu. Jeden. Trzeba to sobie jakoś tak wysterować, żeby to miało ręce i nogi. I spróbować wprowadzić piny. Wziąłem płaski bardziej sprzęt, że nam się tutaj powiedzie teraz. Może takie tylko spróbuję złapać. Jeden pin, drugi pin. O, on go złapał. Złożymy dolny klocek. Nie wiem, co tam widzicie, a czego nie. Ale tak się tu układamy. W środek dam taki rozpychacz. Dobra, udało mi się chyba jakoś, myślę, tutaj do jakiegoś ładu dojść z tym. O. Piny wchodzą. Nie jest to takie ho, jakbyśmy chcieli, ale będzie dobrze. Dobra, teraz weszło. Klocki się trzymają.
Trochę je wkręcimy. Starajcie się to równomiernie robić, na ile wam uda. Jak przejdzie bolec w odpowiednie miejsce, to słychać takie dość charakterystyczne kliknięcie. Tam jest taki zamek, można powiedzieć, zrobiony. Wcięcie, w które ten klocek wpada. No dobra. Trzeba je będzie ułożyć jeszcze odpowiednio. Na razie założymy to na tarczę. Zobaczymy, jak to nam tutaj się uda. No właśnie. Czy nam się to uda? Teoretycznie mogłoby się udać. Praktycznie to trzeba ułożyć jeszcze te klocki w odpowiedni sposób, tak żeby było dobrze. Zajmiemy się tym.